Devlet, siyaset, mafya eşittir yolsuzluk. İtalyan halkı uzun yıllardır bu denkleme hiç yabancı değildi. Özellikle 1990'lı yılların başında. Ancak toplum her ne kadar bunu kabullense de bir gün cesur bir adam ortaya çıktı ve bu denklemi yerle bir etti. Bu bölümümüzde uzun yıllar boyunca İtalyan halkının kanını emen, alınan ihaleler karşılığı ödenen rüşvetleri milyar dolarlara ulaştığı, bürokratların, mafya babalarının ve politikacıların iç içe geçtiği İtalyan devletinin kirli ellerini temizleyen ve bir dönemin defterini kapatan Temiz Eller operasyonunu izleyeceğiz. Aslında her şey 1992 yılında başlamıştı. Sicilya'da mafya ile mücadelede önemli bir figür olan hakim Giovanni Falcone, 23 Mayıs 1992 yılında eşi ve korumalarıyla birlikte araçları ile otoyolda seyir halindeyken zemine yerleştirilen bir bomba ile suikaste uğramışlardı. Olayda hakim, eşi ve 3 koruma polisi ölmüştü. Bu olaydan sadece 2 ay sonra Falcone'nin yakın çalışma arkadaşı hakim Paolo Borsellino 19 Temmuz günü annesini ziyarete gittiği esnada evinin bulunduğu sokaktaki bir arabaya yerleştirilen 100 kilogramlık TNT patlayıcısının infilak ettirilmesiyle suikaste uğramış, hakim ve 5 koruma polisi olay yerinde ölmüştü. Gerçekleşen bu suikastler İtalyan kamuoyunda tepkiyle karşılanmış ve mafya karşıtı mücadeleye de destek sağlamıştı. Bu zamanlarda kamu görevlilerine suikast düzenleyecek kadar cüretkarlaşan mafyanın arkasındaki gücün ortaya çıkarılmasını ise öldürülen yargıçların korkusuz bir meslektaşı sağlayacaktı. Hazırladığım videoyu beğenerek ve kanalıma abone olarak beni desteklerseniz sevinirim. Tarihler 17 Şubat 1992 yılını gösterdiğinde Temiz Eller operasyonunun fitili küçük çaplı bir yolsuzluk operasyonu ile ateşlenmişti. Milano'da yargıçlık yapan ve eski bir polis olan savcı Antonio Di Pietro, yapılan bir ihbar sonucu soruşturma başlatmıştı. Soruşturma kapsamında İtalyan Sosyalist Partisi üyesi olan, aynı zamanda Milano Belediye Meclis Başkanlığı da yapan Huzurevi Müdürü Mario Chiesa'nın temizlik şirketinden rüşvet aldığı tespit edilmiş, Chiesa'nın banka hesapları araştırılıp ofisi aranarak bilgisayarına el konulmuştu. Chiesa'nın bilgisayarında ve el konulan belgelerinde nereden ne kadar rüşvet aldığı ve bu parayı nereye yolladığı tespit edilmişti. Soruşturma derinleştikçe genişlemiş ve İtalya'nın dört bir yanındaki politikacılar, bürokratlar ve iş adamlarına kadar uzanmıştı. Operasyonlar sırasında 5000 kişi dosyaya dahil edilmiş ve 1300 kişi tutuklanmıştı. İtalyan parlamentosunda bulunan 945 milletvekilinden 400'ü yolsuzluk ve rüşvet suçlamaları ile yargılama sürecine dahil olmuştu. Yargılama sırasında yasama ve yürütme kilitlenmiş, hükümet çalışamaz hale gelmişti. Soruşturma ilerledikçe hakimleri öldüren Sicilya mafyası Cosa Nostra üyesi itirafçıların İtalya Başbakanı Giulio Andreotti ile bağlantılarının açığa çıkması ise bardağı taşıran son damla olmuştu. İtalya'yı 1946 ve 1992 yılları arasında tam 41 yıl yöneten bir partinin başkanının mafyanın koruyuculuğunu yaptığı iddiaları İtalyan kamuoyunu derinden sarsmıştı. Suçlamalardan sonra Andreotti'nin partisi 1994 yılında kendini feshetmiş, aynı yıl yapılan seçimle iktidar el değiştirmişti. Bu olaylardan sonra İtalya'da 1. Cumhuriyet sona ermiş ve 2. Cumhuriyet olarak anılan dönem başlamıştı. Yaptığı operasyon ile İtalya'da bir dönemi kapatan korkusuz savcı Di Pietro ise halk kahramanı olarak yolsuzlukla mücadelede bir figür haline gelmişti.